Hello, muntina um namite ho jouse, lemna kahin nei kit un chule, tuni kho lhajing nisim 14, 2025 din jong thusoh chom chom ho Kuki Times a kon phondohna anei kit tau hite. Foothill Naga Coordination Committee, FNCC in athahbeh a thusoh ahin bolnauva chun, German le Tiger Road lampi sungsia, dan toh kitoh louva bunker kisem, lampia thil kisa, thu le dan toh kikal a gate kisem ho jouse, government in aganna thei pen a action alah louva ahile, alou thei louva kisuse ding ahi tin gihna khoutah ahin nei kit tauvin ahi. Achesa July nisim 28 nikho chun, kum 30 a upa Joseph Gunda Hyderabad muna cheng pasal khat chu a mobile phone a kipat message hung kithot, malicious apps, PM Kisan apps tia lhepna hung kinei chu ana install khah jin, sum 1.95 lakhs jen lheplhah in ana um in ahi akiti. Hiche victim pa hin unknown number a kon WhatsApp message hung kithot, APK file kiti chu government welfare scheme toh kilink a hung kisei ahin, hiche thilsoh hung um ahi dan report chun aseijin ahi. Mabana hetchet lou, ahilouleh unverified apps download ding ahilouleh online a kisei message hung kithot ho a kon hatah a pilvang ngai ahi dan muthei jin aum in ahi. Pakistan Army Chief Asim Munir jouvin Pakistan Prime Minister Shehbaz Sharif in Indus Water Treaty chungchanga India avelin gihna nasatah anei kit tan ahi. Prime Minister Sharif in aseina chun, kagalmi ho koma kaseinom chu ahile, katui u nakham uva le, nahet diu chu Pakistan te tui vot khat jong nalah mang thei lou hel diu ahi ati. Hiche thu a hi Pakistan government in India koma ngehna lekha ijat ham ana pe ahitan, hinlah nahsah in aumpon ahi akiti. Indus Water Treaty hi achesa Jammu and Kashmir Pahalgam terror attack jeh a India in lethuhna hiche Indus vadung hi ana khapeh ahi. Hitoh kilhona chu Pakistan gam hi ichan hama hahsatna tuni nikho chana hi ato ahin. Hitoh lhona chu Pakistan in nuclear attack chana dinga gihna anei u ahi. Mabana India in ipi a ahin donbut em chule, ipi thilsoh um em vannoi lamkai ho ngah jing khat chu ahi. Jani kho chun kipa umtah in Kanggui District sunga damdoi in khat Grace Clinic kiti chu tundoh ana hikit tan ahi. Hiche hi Doctor Hegin in ahonin akiseiyin, chule amun hi Kanggui Police Station mai ahi. Thusoh asei bena achun hiche clinic hi tuletu dinmuna hi General OPD le Gynae OPD bou umnalai ahin, mabana jong lab test chule emergency ho geija hung um dia kigong clinic khat danin jong akisei in ahi. Hetbe thei khat chu clinic neipa Doctor Hegin hi Vaichung PHC a doctor pa ahi tin jong thusoh chun asei ben ahi. Hitoh lhona lhangsung le gamkai miten tua pat hiche Grace Clinic hi ina jot pan thei u ahitan ahi. Tukal a go tanglouva, let le man a ajuh jing toh kimat in, Kanggui a pat Dimapur jotmatna lampi Kohima, Piphema le Sipama kikah, twilong ana lit le munchim neo neo ana um jeh in, lampi ana suboi lheh in, kholjin mi ho alangkhat galkai thei louvin ana um lon ahi. Hiche lim lah hi jani nilhah lam nidan 4 a kikapdoh ahi. Tuni chena thei hi ditam ti chu hetchen ahipon. Hijeh chun tulai go le dai hat lai ahijeh in, kholche jong alou thei louva iche ngal tilouva, noplen ti ho boldan aphan. Chule ichena ding mun chu ache ngai ahilouleh amuna um ho kidohtoh masat a, kalson chu navahna hiding ahi. Chule tulai gojuh hi munchim hatna tah a juh ahijeh in, chingthei tah a ilamlhahna ho ikivet ji diu jong tepna kahin nei un ahi. Kuki Student Organization Bangalore in nam mite khankho gelna pan ana kilah jom jing toh lhonin, Kukiland a pat mi ijat ham khat Navis HR Company muna Japan pao jil a natohmuna thei ding lampi ngaito a hung ding aum jeh in, khohsah tah in August nisim 12, 2025 nikhon lamkai hon amun vetchilna le company te kimupina ana kinei jin ahi. Pungkah thum lang kihouna le amun vetlhahna akinei jouva kon, hiche company hi lung-opkaina aumpoi ti mudoh thei ahi. Lunglutna nei hon amun hi jot a, ijao masanga company term and condition ho kichehsel a hette ngai ji. Tulai mihem jonchihna asang tan, aphat toh dungjuiya thil jouse kikhel thei ahijeh in chihthei tah in angaije. Navis HR Company hi Indo-Japan program ahin, Japan gam a care worker natohna thei dinga lampi gongtu ahiuve. Amaho hin Japanese pao N5, N4, N3 level hi lha 6 sunga ahil dingu chule Japanese chondan lhangpi toh ahil thauva. Kichuhna lha 6 kichai le themvetna online a um a, lolhinna neiho chu Japan gam a kum 5 sung natoh abol thei diu ahi. Hiche lai muna Japan pao hil ding ho hi abon uva Japanese ngen jong ahiuve. Hiche care worker Japan gam a natong thei ding ho hi ANM, GNM le B Science Nursing ho bouvin abol thei ding ahi. Company in asei dan in tuchan hin mi 200 chunglam in placement amu tauvin ahi. Hiche company toh kisai a hetbe nom nei hon KSO Bangalore Information and Publicity Secretary pa 7627920254 a kijahmat jing thei ahi tin Golhang Seilalmon Haokip, Secretary Information and Publicity, KSO Bangalore a kon hetsah thuphon kimu chun aseiyin ahi. Janikho Manipur sung mun chom chom a, a 134 channa Patriots Day ana chelhah toh kilhonin, Manipur Congress Party in jong Congress Bhawan muna kingon chu anopun ahi. Manipur Congress President K Meghachandra in reporter ho henga gamsung boina toh kisai a, Central le State Government in chamna malahna lampi tuchan asem lhon nailou toh kisai in, themmo ana chan un chule, tuchung Parliament Budget Session a IDPs ho ding toh kisai, Union Budget chunga alungkim louna thu jong ana phongdoh in ahi. Aseina a chun, chuche budget chu anahna a in kisuse ho thahsahna kham bep hiding ahi ati. Chule GST chungchang aseina a chun, state khangtou le resource hoina gam ho toh Manipur kibanga simthei ahilou dan jong ana phongdoh in ahi. Alangkhat in Meghachandra in gamsung boina toh kisai a chamna malahna ding aseina a chun, Prime Minister Modi le Union Home Minister Amit Shah in chamna lampi kicheh tah a ahin sem lhon ding ngehna anei in, Chief Secretary lui PK Singh in relief camp kisubei a IDPs ho athah a khosahna diu phase thum a kichelhahpi ding ahi tin ana phongdoh jongle, State Government a kon hitobang toh kisam kei malahna mu thei ding aumlou dan jong ana phongdoh in, hiti ahijeh chun, agamsung mi khat le politician khat hina, agamsunga dan le mol ahi ding banga achelhah lou le, thaneina akipeh louna chung uva alungkim louna ana phongin, Prime Minister Modi in agamsung hung chonlut hen lang, mipi hahsatna ho vetlhahna hung nei hen, ajeh chu Amit Shah anopnop in akichem e tin demna jong anei in ahi. Kuki Inpi Saikul gamkai a kon lampi thua gamsung mipi henga hetsah thuphon kimun aseina chun, gamsung mipi het dinga thuphon hung kibol chu ahile, Saikul Sapormeina lampi aset behseh tah jeh in, semphat ding tohgon aumtan ahi. Hijeh chun August nisim 19, 2025 nikho apat August nisim 22, 2025 Friday sunga hi lampi kisem ding ahijeh in, gari len gari neo abona kikhah ding, chele vale umthei lou ding ahi tia hetsahna thuphon hung kibol ahi. Koitobang chele vale nom hon Saikul to Keithelmanbi lampia iche diu ahi. Achunga kisei hi gamsung mipi jousen ijui cheh diuvin avelin tepna ahung kinei je tin, Kuki Inpi Saikul gamkai General Secretary Thangsei Touthang soikeina hetsah thuphon kimu chun aseina ahi. Achesa nikhoa Thadou Inpi Assam kiti press release hung kiso khat in, Kuki Inpi Assam le kiloikhomna chomchom hon Lamjathang lamkaina phai sunga chamna sema ana kalsong ho chungthua thulhuhna alahnau doudalna Thadou Inpi Assam min manga thusoh kibol chu adihlou ti chu fake ahi tin suhthengna ahin nei un. Hijeh chun nam miten in hetthem diuvin hetsahna ahung kinei in ahi. Chuche Thadou Inpi Assam a kon suhthengna thusoh chu Pu Thensei Lhouzem, President, Thadou Inpi Assam in soi akai in ahi. Aseina a chun, social media dunga haosa kon khat le Thadou Inpi Assam lamkai ho kiminphah a, tumasanga Manipur gama chamna thudola kihoulimna ana kalsong ho chu amahon thaneina lhingset puma thupeh anei u ahi kiti hi jou le nal ahin, hitobanga hi koima solna le hetpehna Thadou Inpi Assam le haosa hon akinei khapoi tin phondohna ahin kinei jin ahi. August nisim 12, 2025 nikhoa, Thadou Inpi Assam letterhead mangcha thu kiso ana kibol chu Thadou Inpi Assam lamkai ho hetlouva kibol ahi ti phondohna le suhthengna ahin kineijin ahi. Hitobanga Thadou Inpi Assam mina alamlouva thusoh hin bol ho hin lamkai ho dinga paomona le hahsatna nasempeh beu ahin, tukal koimachan hitobang hi abol kit talou dingin khamna ahin kineijin ahi. Nam le nampi thusei dinga kivaihopna kisem ho khat lama eima phatsahsah a koimacha ichaloh lou diuvin mipi ho ngehna ahung kineijin ahi tin suhthengna lekha chun aseiyin ahi. Manipur DGP Rajiv Singh in janikho kinkon toh kisaiyin reporter ho ana kimupin, gamsunga khamtheina a sumkolvei ho le police personnel koi hijongle khamtheina a panla ho chunga khohtah a malahna kinei ding ahi tin kitepna aneiyin ahi. Aman aseibena a chun koi hile khamtheina toh kisaiya kigolna nei jouse chunga khotona beihela kitham ding, police hihen civil hihen koi hile, ajeh chu hiche hin khangthah ho le khonung ding asuhbei ahi. Khamtheina bol ho hin Manipur bou atohkhah ahipon, hinlah North East pumpi asuhkhah ahin, hijeh a chu state jousen hiche malahna hi achepiu ahi ati. Geldoh thei chu achesa nikhoa jong khamtheina toh kimatthah drugs a sumkolvei ho kilhadoh toh kimat a Sub Inspector Debson Singh jaona police personnel mi nga jong suspend ana kibol ahi. Chule hiche SI pa hi 2013 kum a chu khamtheina a sum a crore 3 val man Moreh a ana thah jeh a jong ana kiman khasa ahitai tin jong thusoh chun aseijin ahi. Manipur gamsung Kuki le Meitei kah kiboina a kon Meitei gamsunga Kuki mi le sa, kho le veng akichei kei nunga Kukite thaneina gamsunga tuchana bittah a khosa jing theina lai Meitei kho umsun chu Tengnoupal District a Kotha kho hi hita din tahsan ahi. Alangkhat a tuchana boina toh louva aum theinau le akhosah theinau jong hi ajeh tampi um tei ding tahsan ahi. Ahin iseidoh nom u chu Israel te thusima ana umsa agalmiteu agamsung uva kon ana suhtheng lou u chu khang ijat ham jouva amaho dia lhahsamna ahung pan dan u heuvin, hijongle agamsunga cheng Kuki ho mopohnan ana koimei u hite. Isei nom u chu janikho Moreh SDO Ijaz Hassan panlahna joh chu ahi. Janikho chun Moreh SDO in Kotha khomite henga UPS jaonan computer set lhingsel le printer a kithopina ana bolin ahi. SDO pan aseina chun hiche a thil donate hin digital age ahi toh lhona district sunga mun khangtou lou pena jong khantouna alhun tah dan seiyin, hiche hi district administration ho toh kijahmatna ding le student hon themjilna lam toh kisaiya amanchah diu deisahna jal a ana pe ahi dan jong aseiyin ahi. Election Commission of India, ECI in Bihar a Voter List Special Intensive Revision, SIR abolnauva athia ana koi mi sagi in Wednesday ni chun Lok Sabha a Leader of Opposition Rahul Gandhi ana kimupiuvin ahi. Bihar a kipat numei li le pasal thum ho chu Rahul Gandhi in ama chenna in Delhi a ana kimupin ahi. Amaho hi Lalu Prasad Yadav chapa lhumpen Tejashwi Prasad Yadav, MLA hina constituency Raghopur a kipat ahiuve akiti. Mi sagi ho chun Rahul Gandhi toh cha jong ana donkhom uvin, amaho lim le video chu Rahul Gandhi in social media a ana tahdoh in ahi. Mi sagi ho toh akimutona lim chu Rahul Gandhi in social media a ana tahdoh in, kahinkhoa thil dang dang kahin toh in, hinlah mithi ho toh cha kadonkhom kha naipon. Hiche tobang aumkha lou thil eitosa Election Commission ho chunga kipa thu kaseije tin ana jih in ahi. Video a chun Rahul in mi sagi ho koma chun, Election Commission in nangho mithi lah a ana pansah chu iti nahetdoh u ham tin thudoh jong ana neijin ahi. Athia kisei ho khat in adonbutna a chun, Election Commission in Voter List Special Intensive Revision a panglou min lakh 65 lang ahin tahdoh nauva, amaho min jong ana pang ahi dan ahin kihetdoh ahi dan aseijouvin ahi. Aman aseibena a chun, Panchayat constituency khat sunga athia kikoi ho lah a mi 50 ho vel vang athilou aum uve tin aseijin ahi. Rahul Gandhi in mi sagi ho koma chun, mi khat vote kigohpeh ti ho aumlouna dinga pan alah ding dan ho ana seipeh in ahi. Jani nilhah lang nidan 3 chun Lamka Consumer Club in amaho office a thusoh miho ana kimupi uvin. Hichea chun Lamka Consumer Club in khopi sung sumkolveina chi dan chom chom ho le business bol a lubo a pang Marwari, Bengali, Meitei Pangal le Bihari lamkai ho ana kimupi uvin ahi. Jania meeting aneina uva kona thulhuhna ana sem ho japi hetthei ding ho ahile, achesa August nisim 4 nikhoa Joint Student Bodies ho toh Lamka Consumer Club hon joint meeting anei u toh lhona, hichea kithulolna ho daljuina a, janhi chun Gupta Trader kiti Amul product dealer ho dukan munpi chu kithulolna bangtah in phat tep umlouvin ana khasah uvin ahi. Hiche Gupta Trader ho dealer sim hi suhchetna aum tokah sea kikhah ding ahi tin asei uvin ahi. Chule tukum 2025 sunga hi khopi sunga non-local business bol ho jouse a dinga consumer card asempeh ding uvin jong asei uvin ahi. Hiche consumer card neilou ho jouse chu business abol jom theilou diu ahin. Chule hichea non-local ho list kimsel a ahin pehlut diuvin jong asei uvin ahi. Chuban le gamsung adeh a Tuibong a kipat New Bazar kikah sung hi school simlai ho school che phat sung jingkah nidan 8 a pat 10 sung gari len kiti mong mong lhailut lou dingin jong hetsahna abol uvin ahi. Chule National Food Security Act chungchona gamsunga anchang kihopna thua jong thunei vaihom hon pan ahin lah uva, anem thei pena mipi ho dinga hiche anchang hi ahin suhtup diuvin ngehna abol uvin ahi. Aban le Sunday nikhoa Kailhang munpi ho le adeh a lamlen dunga mejoh hihen dukan hon kiti ho jong koiman abol talou ding uvin avelin ngehna abol uvin ahi. Thil joh nom hon vengsung ningthip lang hoa anop u le abol thei u ahin, lamlen dung hoa vang abol talou hel diu ahi tin Minlal Gangte, General Secretary, Lamka Consumer Club in japi het dingin aphongdoh in ahi. NSCN-IM in thusoh abol jina Nagalim Voice mangcha in Framework Agreement toh kisai a thusoh ana bol uvin, Framework Agreement a kinoptona chom chom hoa kipat Naga ho kinungchon lou ding ahi tin ana phongdoh uvin ahi. NSCN thusoh in aseina chun, itih laiyin jong Framework Agreement akidinpi jingin, August nisim 3, 2015 kinoptona ana um Framework Agreement chu akikhel kit theilou Naga ho dinmun ahi ti vannoi in ahet angaijin, hiche agreement a kipat Naga ho kinungchon lou ding ahi tin asei uvin ahi. August nisim 3, 2013 nikho hi Pathen in Naga ho dinga apeh nikho ahin, hiche nikhoa Framework Agreement India Prime Minister Modi in soi ana kaisa chepi thei political document ahi tin jong Nagalim Voice thusoh chun atahlangin ahi. Framework Agreement a kinoptona ho chu chepina dinga India sorkar in boina anei dan le agreement chu apeilhah nom dan NSCN in ahe e. Hiche keu chu hilouva, Naga khankhat in jong Naga political solution ding thumna in thusei chom anei uve tin NSCN thusoh a chun akiseijin ahi. Naga khankhat in NSCN-IM ho Framework Agreement toh kitoh louva, Naga ho ding dinmun thu asei jeh uvin, India sorkar in hiche chu pansatna in anei uvin, Naga ho dinmun suhset ding tohgon anei uve tin jong thusoh chun aseijin ahi. Tuni khoa dinga thusoh lahkhom chom chom phondohna ihin nei theiu hichan chu hitante.